Tung a vai a na kipei ho, AK-47 na choi a na ga kinungle ho bang khu na. Avet lom mong mong in. Hiche bia khu, ala apet pet a na bol jing ham cameraman pa sei dungjui a, ala na kichu masa na. Hiche pa khu khatvei ni vei tabang chu ka bol masa. Thingkeh ka la na. Thingkeh. AK chu phalasi le 5 kg ho hi mei thei chu ho. Chutang chu achang toh, ameh jing toh, puri pura fit na chu. Gih tho na chu. Hello, sopite ho. Phat sot pi tah a pat kiti le, lha ni lha thum jou a pat ana viral jing, mi jouse lungthim a ana um jing. Koiman amai na mu kha lou kiti jeng le kijou pon tin. Kuki Ninja, Kuki Zo te Ninja tia ana viral pa. Gollhang SP Vaiphei hi tuni kho hin phat sot tah a pat, iti sei dam ama toh kihou nom jia hi line kana la jing ahin. Ama front line a itia um jing jeng ahin. Hia chu dei banga phat ong eina pe thei lou jia chu. Tuni kho a hi i sopi pau SP Vaiphei hin. Henge sir pa kho poi tia nop pe nei na nei jia chu tuni kho a hi ka in mun a kahung kihou hon hin tin. Ama toh kihou thei a um jeh uvin ama spend in Pathen thangvah uve. Kipa ume sir. Kipa ume. Khai le tuni kho a hi neo khat houlim nei na ngai diu hin, hiche interview jong ahi pon loi le gol kahi uvin keiho a phat sot pi tah a pat, film ijakai, ana pang khom jing, tribal vote ana jao khom jing kahi uvin. Tuni kho a hi i ga sei nom pen u chu idang ahi pon. Amasapen in i sopi pau hi SP Vaiphei hi ama a pat detail neo khat introduction ga ngai lhau tin aban ban a chu hung chal diu tai. Sir na phat kan pe. Nge, kipa ume, sir pa. Sir pa hi, keiho loi gol khat na kana um chu, actor jong hi, YouTuber jong hi na. Ama YouTube ho jong hi, ana subscribe kin ana follow jing te ti chu kan sei masa pen hin tin. Kei hi, Kangvai a ka um e, ka min tahtah chu hile, Khailungoi kiti na. Social media chu SP Vaiphei a in he jiu na. Kangvai a frontline a ka um e, tua hi, Kangvai a ka um nalai hin tin. Ei ngailutna jal a ei kou hi a, chi introduce dan a, interview dan a ka bol hi thu sei thei kilou jeng na. Interview hilou pi chu. I sei khel um le kingaidam u te ti chu kan hesah hi. Tu chu ni he tauvin, sir nang gollhang ni ham upa ni ham? Gollhang kahi. Okay. Gollhang val le he nungah ho chan chom nalai e. Tuna ban chal kit u hitin ka ga het, ka ga sei nom pen chu ama jal a mi tamtah tu chung gal a tia Kuki Zo chate kitil me fitness lang pang hung lunglut a um ding jong ka tahsan in na ka sei kilou le. Aman show ana bol pen, Sir MC Vaiphei na kap a kona hung viral ahin na, hiche social media a ina mu diu hin Facebook hen nang ama official YouTube hi jong le. Sir na official YouTube chu amin bang e? SP Vaiphei. SP Vaiphei. Ama channel a ho ina mu diu hin ijakai show abol na, thinglhang mi ahina show iti sei da ham. Gam le nam ngailutna jal a khangthah ten tilkhouna a fitness lang pang, kung fu hen, fighting style hi hen, long jump, high jump hi jong le, keiho aman gelkhohna nei tah in bol jong hin tin. Tun ka ga doh nom pen chu, sir pa, kipa mong mong jeng hin tabang a video ho na, nan sem khu kidang jong ka san, jan mang abang jeng in tulai boi lai tah a, ipi bol ham ti jong um mai thei, i hol a chu. Hi jong nang ipi mong mong lunggel na nei a, hitabang a video chomcha cha kiti le, nan bol ham, ipi vetsahna nan bol ham ti pa chu neo khat mipi het ding a. Vetsahna ti chu imacha ka nei dih lou na sir pa. A frontline a ki um jeh a ho ipi ham duty po lai le, neh thei man ding, kuva sikhar man ding a na. Che sum ga mu theina ding ham ka ti a ka ga bol thu le. Aman asei chu ga gel lou chun imacha hilou hi sei dan normal thet hi ahi vang a khu. Ahung, a video ahung viral pen khu, ken manlu ka san, ipi jeh a manlu ka sa ham. Ama thepna pa show ahin bol tan na, sir pa. Na neo a kona hip hop, ahilou le gymnastic lang pang, na lunglut mong mong ham? Kana lunglut mong mong, ti jeng di dan ta chu. Iti kum vel a na kipat na ham na ho? Sot val ta chu, a kum vang chu ka sei thei tapon na. Kei hi ka kipat pi la hi, ka loi hon jong abol jiu, ken jong ka bol ji na. Ahivang a, ka loi hon la chu, ga jao ding chu, ka jachat chu, okay. Ima ka het lou jeh chu. Ka chang a lun neo, Tony Jaa pa chu, phone a ka vet na, ka chang a ka ki practice, ka ki practice a na. Ka thilbol hi adih ham, adih lou ham pa chu ka het theina ding a, kei ka ki practice jo phat na chu ka loi ho lah a ka jao ji chu. Oh, tua sei thei hi uvin, fitness lang pang, gymnastic lang pang, i sopi pau, sorry, i sopi pau ka tin. Thailand superstar Lun Neo na, ama international hitan, Lamka a na viral mama jeng 2009, 6, 7, 8, 9, 10 la. Ama a kona hi, ti tha, kitilkhou nan nei chu na, Lun Neo in eihet pha lou diu vang a, eihon Lun Neo itiu, amin tahtah chu Tony Jaa from Thailand superstar ahin, kipah behseh jeng hitabang a, fitness lang pang nan ngaisang u ahi na, tulai gal le tulai tah hijongle, na thilbol ho hi phasa um tho vem ahilou, nan dem um tho vem ahilou le, na lungoi nam, na dei bang tah na bol nam? Hiho chu, kisei thei lou tah chu ka kei thu het bang bang a chu support lang ngon a hi chia na, ka kipah e. Kipa um e. Ahivanga, a YouTube a comment langa khu ka off ji to ken. Comment off na bol. Comment off ka bol lou a le iti ti ham. Thu hoi thu pha ho jong chu kihe thou na chu. Ahivanga, eiho sunga kiboi thei ding um kha jam ti a lou jeh a chu na. A kilou jeh a chu ki off thei le chu. A thilbol ho chu boina hung um khante tia comment off a bol ji hin SP Vaiphei official channel a khu na kung fu, thahat dan ho, nunglam a kile dan ho khu ina mu soh kei deu hin a pe a khang chan in i vet nom deu ka tahsan in ama talent show ko ti jong te. Ama, sir, nang hi gal hung kipan a pat a hi tu chan a hin na pan jing ham ahilou le neo khat gal hung kipan a pat na dinmun nan sei thei da mo tu chan gei. Gal hung kipat masanga chu Burma langa natonga kache hi ana. Kan potna chu hapta khat jouva chu Meitei gal hung kipan. Meitei hung kipan na hi Kangvai kan um lou chu. Oh. Natonga kan na che na. Insung hahsa jeh a chu natonga kan ka ga che. Ka hung nung kile phat na Kangvai ka che thei talou chu. Gari a boi e. Chena ding um tapoi e ti phat na chu. A training langa ka jao a, Sunu langa ka che pai pai na. Oh. Sunu langa ka che a, Sunu langa ka che chai a, ka hung kit na, Loklai phai. Loklai phai. A ka che kit na. Loklai phai ka che jou a, Kangvai ka hung hung. Oh, direct nga na join pai lou, na join pai thei lou. Ai, ba, na kho te very danger place. Chule ka het kei lou lai loi pau hi, angai ta a u pan jong, ana dalha tai ti thu kijan. Hiche sir, iti lang panga i u pau chun ina dalha ham, tu chung gal ham i ham. Ka upa ken jong ka puna behseh jing e. Ahivanga kisei thei lou na. Mihem hinkho hi kisei thei lou kati dan chu. Kei chu gamla tah a kana che a, na kana to a, gam le nam a dinga na, kana che vanga, kei lhasang a, ahung thi tobang a gel chu. Ka upa hi na. Kang a thei langa aga chena a chu, ahung kisukha dan ta chu. Gal mi teu a pat. Gal mi teu a pat. Bomb a hung kisukha dan ta chu. Oh, anop mo lheh jeng in. Tua i loi pau hi pasal nga nei u mo, sir? Pasal thum. Pasal thum, numei ni. Ucha mi nga la hi, a u pau len pen pa hin, mi upa pa hin na dalha u tan tu chung gal a. Henge sir, ipi hile, einin tu chunga i sei got pen hi entertainment lang pang jong ahin na. Tribal Vote gal le tua lung kipat masanga hi, film hen nang short film jong le tamtah Tribal Vote Production ten na jao ven na. Nang sap dan a hi, ijat vel hoi ta dem, short film, film a na jao na hi. Ka het lou chu la, Tribal Vote film a ho ka jao na ho tam jo in tin ka het. Thum le li ham chu Tribal Vote na video chu kana jao. Full film. Na, full film a na. Kana bol jeh a chu. Ti chu hi jeng e, ipi ka sei dia dia ma. Kipa me, kipa me mo, amin actor khat ma na hi jeh a chu, eiho Kuki Vaiphei sunga hi, ama hi, ti sei dam ina mu jing deu hin SP Vaiphei na, masang lai kum ni kum thum masang a pat na chu, acting them ta jong ahin, a thepna ban a hi, karate, martial art, fitness lang pang hi, ngaisah mi khat ahin ama hi. Kipapi mong mong jeng in. Sir, nang hi, tu dinmun a hi kum ijat vel nahi tam? 28 kahi mo. Kum 28. Thahat ding lai ta na, guys. Chule, ningkum masa vel a trailer ina mu diu na, eiho Kuki Zo Vaiphei chate sunga dinga big budget film khat Undercover na kiti. Sir MC Vaiphei na kap, Sir K Zolin in direct ana bol ti chu. Neokhat ga dong oi ten sir pa, hiche Undercover film chu ichan na phau hitam ale, chai hitam. Hiche Undercover hi na. Sir pa. Master Wilson in jong eina dalha na. Pu na um lheh se e na. Hiche jong chu hilou a, adang kisei kit le. Meitei gal na. Oh, gal le tol jeh a. Gal le tol jeh a hi na. Ana kisunjom thei lou dan a ki um ta. Kipa me tua chu chom lama sei hin Undercover hi mipi jousen na ngal ding ka tahsan in. Hiche Undercover hi ana sa mong mong in fighting scene ho hon. 4-5 minutes vel hi ahung so tan trailer tabang ina vet cheh diu ka tahsan in ama skill hoi tabang ham ti pa chu het diu ahin na. Kipa e kei jong. Hiche shooting na bol sung uva ko Master Wilson na i dalha u ta chu na. Nge. Wilson Touthang stuntman, Kuki stuntman ama hi. Sir MC, sorry, SP Vaiphei bang bang a hi. Adung uva a kipei thei mi khat ahi. Ama chun hiche shooting abol pen uva hi, shooting kichai kah ahi na, sir. Dalha u tan, pu na dom lheh jeng in. Chule tu chung gal jeh a film chu jom thei lou ahi tan. Henge kipa me sir, Kangvai langa hun niseh a hitia duty na bol lou ham ahilou le phatea pan na la ahi nam? Duty ka bol jiu chu rotation a ka che jiu a na. Volunteer ho jong chu hung tho na. Khotul mi ho chu rotation a ka che jiu chu. Ale sir, tu chung gal a firing a na pan kha am? Tu chung gal a kipang kha deh ta. Kangvai langa ka pan a, Sugnu langa kha deh ka pan a na. Pathen lungset jal a chu. Kihung damdoh ti ding dan ahi. Kei chan ding seh ka upa na chan ti ding dan ahi tai. Oh, ama hi a upa na dalha tauve ti thu jo chu na ngai tauvin. Sir pa tulai a na hin viral sah pen, viral mama jeng hi. Kung Fu talent show kiti le skill show na bol pen khu, Kuki Ninja kiti pen khu. Shooting na bol masanga rehearsal na bol masat ham ahilou le, na hetsa ho te na podoh ham? Hilou pi a. Rehearsal na jong ka bol lou na. Practice jong kana bol lou hin tin na. Akimo um phat na ti ding ham ahilou le front line a kium jeh a chu na kitong thei talou. Sum kimu thei talou. Ti jeh a chu YouTube ma sum akimu thei ti ka het phat na chu na. Ka het phat na ti ding ham. YouTube ma sum a ken jong ka bol ding ahi. Duty ka po lai a kova jong kidu ji na, Sikhar jong kine nom ji ti dan a. Sum akimu thei kha le ti dan a. Ka off ka mu teng le na. An bol ji chu o. Ahivang a nan mo bol bol na ti vang a chun mipi kiti le gollhang youngster tamtah Kangpokpi, Jiribam, Saikul, Moreh, adia Lamka khopi Kuki Zo te umna khopi ahin na. Gollhang tamtah nanga kona tuchunga fitness ahin ngailut thah diu ka tahsan in na. Nan bol hoi mama jeng in nang ija na gel lou vang a chun. Ale, hiche hi dungvai a na kipei ho, AK-47 na choi a na ga kinungle ho bang khu na. Apet lou mong mong in. Hiche beh khu, ale apet pen a na bol jing ham cameraman pa sei dungjuia, ale na kichuh masa na? Hiche pa khu khatvei ni vei tabang chu ka bol masa. Thingkeh ka la na. Thingkeh. AK chu phale si le 5 kg ho hi mei thei chu ho. Chu chu achang to, ameh jing to, puri pura fit na chu. Gih tho na chu. Tia chu, thingkeh kila, thingkeh a khatvei ni vei kibol na. Chu kibol jou phat na chu shooting. Shooting a kibol ji ta. Ina mu diu hin jang jat jat a kile jeng i loi pau na, agu bei bang jeng, mengcha bang jeng tah tah. Kidang mong mong in tabang a talent na nei kha khu. Film star di mong mong hin na, i gam tum gam hoi hin mu phat na le ama hi mi jousen i ki hire thei hi ti pa chu. Ama ana upa tan tin stuntman a kila thei u, fight master, choreography a kila jing thei hi film langa lunglut ho. Henge sir, kipah behseh jeng tuni nga na, kilom lou tah na hung hi, ka insunga na hung lut ka kipah behseh jeng in na. Tuna chaina long mano tau tin, sir pa nang hi, Kangvai te mong mong na hin na, boundary a cheng mong mong na hi tan, ahilou le. Gam tum imu masang siva, ji jong neilou a, te niseh a duty bol bol na ti tam na lunggel lai pi ma? Ti chu Pathen thu thu tai, eini boina di imacha um hi na. Ahile ta tu thal choi a din din na ti ham? Din din di gam mu tah a kidin din ngai ta chu. Gam tum mu kah. Gam tum mu kah na. Kidin din ngai ta chu. Kipa me sir, tia gam tum mu kah din din. Ale na te ta la chun la bang na ti di. Te man lou ve mo mo. Pathen in damna eipen tin kimu deh ta, i doi pen, i ngai pen chu na. Kipa me asei chu chomcha hin Pathen damna eipeh le gam tum imu diu ti pa chu akinepna hin. Tuhin achaina lang mano tau tin, chomkhat bou kong kihoulim hon de hin. Sir pa tuchung gal hin na, nang jong hatseh a frontline a pang jing na hin. Ka ga seinom pen chu mun tina um Kuki Zo chate na, Kangpokpi kahipoi, Jiribam kahipoi, Moreh kahipoi, Sugnu kahipoi, Lamka lang kahipoi. Frontline a um ho koma itobang message, itobang tilkhou thu na ga seinom am mo, asei o. Kipa um e. Tuchung Meitei gal a hi, Kuki Zo chate ka message nom, ka vaithah nom chu hile na. Kei jong insunga hi athi amang hi kana tuh ahitan. Kei tuh man man a kasei hilou pi a. Nangho insunga. Keiho insunga thina kana tuh ta chu. Ti ka tuh jeh a chu kasei hilouvin. Eiho Kuki Zo chate, tribal te hi, i pontho diu, Pathen na umpi diu na, Pathen hin ho kiti a chu, na olmo lou diu. Gam imu tah a sia hi, i pan diu. Chule, Kuki Zo chate, kei tobang banga frontline a ana um jing, ana pontho jing, duty ana po jing te, Kangpokpi kahepoi, Saikul lang kahepoi, Sugnu lang kahepoi na, amaho koma chu ka vaithah nom chu, kei tobang bang, mi jouse, volunteer ho jouse koma kasei nom chu hile, i pontho diu, gam imu tah a sia hi, hangsan tah a i pan diu ahi ti chu kahin sei nom ahi. Ka kipah e. Tua asei chu hesoh kei tau na, mipi te ho, i loipau SP Vaiphei hi, insung genthei tah hung khanglen a naote hung dekol ahin na, mi gunchu tah jong ahin chule, tuchung gal a, a upa ngai tan nong dalha ahitan na. Hia chu frontline a ho akhop teng le, Meitei te ahung lou teng le, hitia athipna pa chu amanchah na, adung avai a AK achoi a kipei nong in mu tauvin. Hia mipi te hon na support diu a YouTube channel long hi. Ni vetpi jing diu na, jat jat comment ho on an bol le tan tua pan a. Comment a vang bad comment ho ipi ji lou diu, pachatna thu ngen sei diu na, chang khat chang ni mu thei na hi a hile. Chule i loipau hin thina thei chan a accident khat jong ana toh in kum ni masang jep chun kum ni lang ta dam bai. Kum ni kum thum lang. Lockdown jou mo. Lockdown jou lah chun accident khat ana toh in amel se mama jeng in hiche hi iti lang panga accident ana toh a. Ale ipi ti dan a operation kibol khat chu tua hi jang jep jep a hin kho in man kit thei ham ti pa chu ga ngai thau te sir. Ipa hi, hi nge accident toh chu na sei a le na. Ana serious le jing in na sir pa. Hi nge, hi nge. Thum vei kana tu hi ana. Accident hi gari neo a hi. A last na pa chu Pathen lungsetna a jal a chu ima kana ti hon lou chu. Kipa um dan dan chu. Gari neo kana lhai a chu uicha khat lam kan hung doh na. Lampi an kan. Lampi an kan lai ta kana accident ka luchang ka tu kha ding pha na chu ka ling lang kana chi le a gu lang ho ana leng doh jing na. A kiphong jing na. Kiphong jing. Kipa na chu ipi a hung mu te a he te hon jong chu dam ding a jong a in ginchat lou ta chu. Ahivang a chu Pathen lungsetna jal a chu kana dam doh ana. Tua hi nom ta a Pathen jal a chu ka um kit thei na. Tua sei chu he vin accident na tu chu man a sei la he sei thiam lou ahin na. Ken jong kana mun ka mit ta a gu lai leng to jeng ahin a len ko lou gu pa. Tu chu nang he kipu pai pai tan na sir. Pu pai pai ta lou tua. Ipi le Pathen in ana hing hoi na lai jeh in SP Vaiphei chu kipa thu i sei uvin. Sir, tunung tu ban nang na Pathen hung bol jing in nang na. Tu hin dongma na nei a? No, dongma ka nei hi. Chu nunga ho na het nom deu ka tahsan in, nunga ho tua thu sei jing ngai uvin nang, nen hel kha o le na nop chel jeng thei. Kipa me keini loi cha keu nai chan chu ta hen nang. Tun imacha hilou khat hijong na ga dong ka tin, ma thip, a thip dan imu su kei ta ban sir pa. Nung lam ma lam a kile ho hi haimil thei ham hilou le, khatvei kile thei pa ko dam sunga dei tam? Haimil thei chu si, i haimil thei lou jong le na. Kichatna um ji chu. Ti jeh a chu, nisin a, phat sin a jingkah matah a kithou ji na. PT kila ji in tin, chi phat na chu ni vei thum vei kibol ji chu. Oh. A haimil lou na ding a pa chu na. Ni vei beh. Hapta khat na ni vei beh, thum vei beh bol teitei ngai. Oh. Jingkah matah a kithou na. Chi chu hi. Tua duty post noi a ta off, na off na ta na ga kistan, bang a na chu chet pa khu na. Kana mun anal mama jeng in outstanding in chu ko American te no ha chi pi ta ben na ninja style mong mong ai. Hichu khu hahsa na sa em, tola pat na ga kistan to pa khu. Na chok to jong thagum ngai ham chu? Thagum ngai. Thagum ngai chu, chu pa khu na. Oh. Thagum ngai. Ahivang a, chu pa khu a ha practice val chu. Kiha practice ngai. Ta side dive, back dive ho chu imacha boi lou na. Imacha boi lou. Chu pa chu back dive na. Masang lang nung lang sih lang pa ho chu hile. Hapta khat na ni vei thum vei kibol ji in. Bol teitei na, bol teitei ngai, haimil lou na ding a chu. Hi chu hi. Kipa me a fitness bol dan na, aga thil khat i het na la mang thei ahi, tijat na nei thei ahi, ti pa ten sei doh tan, gollhang chapang ho dinga manlu tah ahi tua tu kisei tun, sei gil khom na, hichan chun nga tau tin, ajat jat sei be ding um jong le. Na, bai, kipa me. Nge, nge, kipa me. Kipa me, sir pa. Chule kaga sei nom chu ave jousen SP Vaiphei channel hi na vetpi teitei uvo. Oh, ahin upload lut chu kipa tah in na vet ji diu ahi. Subscribe jong na bolpi uvo.